各位好，我是张金文，我在大学教书。闲暇之余，我和同友组了乐团，在一起练习唱歌。那为了让节目更精彩，我平常在家练唱，我就靠这一套维斯腾的音响设备。它简易，好操作，不占空间。除了听音乐、练唱，工作上我在教学上也可以使用。那让我真心推荐给您这套简易操作的好产品。Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country road.Take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country road, take me home. Country road, take me home. Down country road.因为它逃不了你的手，也逃不了你的口吧，别考虑这么多。哦，它逃不了你的手，也少不了你的口和嘴巴，不要为爱情酿的酒。维斯腾家庭影音设备，真心推荐给您。